Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kecil tiada disebutkan nama, yang besar tiada dihimbaukan gelar, yang berpangkat lupa pula. Sekejap. Yang kecil tiada disebutkan nama, yang besar tidak perlu dihimbaukan gelar, yang berpangkat tiada disebutkan jabatannya, yang raja dengan daulatnya, yang datuk dengan kuasanya, yang cerdik pandai serta cendekiawan, baik yang terselungkup oleh adat maupun yang terlindung oleh lembaga. Oh, ini cari makan bersama gitu, Pak. Berarti kakaknya buat rumahnya je. Di sini. 19 juta. Gila. Dia kebanyakan pantun. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang tiga. Hancur badan di kandung tanah, budi baik dikenang juga. Jadi pada masa dia Kak Aisyah, kakak kan selalu pakai bahasa Melayu, meng-MC lah, terus buat konten lah segala macam, tu semua pakai bahasa Melayu. Pernah tak dalam dunia nyatanya ni, bukan dunia maya kakak tu diundang sebagai karakter atau aktris untuk main filem kah ataupun main radio kah di Malaysia? Kalau atau undang produksi secara Malaysia spesifik untuk bermain langsung drama tak pernah. Tapi kalau produksi bersama di antara radio Malaysia dan radio Brunei, saya pernah. Oh, pernah. Jadi kita bermain bersama dengan pemain-pemain daripada penyiar di Malaysia dan penyiar daripada Brunei Darussalam. Kita produksi bersama, selalunya tidak menggunakan bahasa Melayu. Sebab diorang nak tunjulkan Indonesia dia. Oh, Indonesianya. Jadi bagaimana kita watak orang Indonesia dapat bermain dengan orang-orang Malaysia dan juga orang Brunei. Macam tu. Tapi berarti kita mewakili Indonesianya. mewakili Indonesia. Sebab tu itu adalah satu pembeda di antara orang yang menggunakan bahasa Melayu. Itu acara apa tu, Kak? Itulah program budaya 3 negara serumpun. Dianya kerjasama di antara Radio Republik Indonesia, Radio Televisi Brunei dan Radio Televisi Malaysia. Kalau boleh tahu tu, akak sebagai apa dekat sana? Sebagai delegasi di dalam satu rangkaian itu ada berpantun bersama, produksi pantun. Lepas tu ada juga produksi sandiwara radio. Sandiwara ni kita ada dalam satu kali MOU ada 2 kali naskah. 2 kali naskah dan itu ganti-gantilah perannya. Entah mungkin berperan sebagai ibu, entah mungkin berperan sebagai anak, sebagai menantu, tapi selalunya antara perpaduan budaya. Entah mungkin nanti dia menikah dengan orang Malaysia atau menikah dengan orang Brunei. Jadi semuanya boleh ikut bermain. Tayang di mana tu, Kak? Kita tayang di 3 negara. Tayang di Brunei Darussalam, tayang di Malaysia dan tayang di Indonesia. Di Indonesia berarti di RRI itulah. Betul, seluruh Indonesia kita putarkan sandiwara itu. Setiap tahun ada atau Setiap bagaimana? tahun. Jadi MOU itu setiap tahun ada dan akan diputar 1 tahun 2 kali. Kita tag untuk 2 kali. Selalunya untuk Hari Raya Haji dan juga untuk Tahun Baru. Oh, berarti nanti akhir tahun ni ada Ada. Kita tunggulah ya di RRI. Betul. Jadi Kak Aisyah dengan Irfan Tuah ni, itu tu bercakap Melayu macam beda. Sama. Kami orang berdua ni Melayu-Melayu Indonesia. Terus kakak ni, pernah tak setiap kakak berkonten atau di dunia maya lah, kakak kan bercakap Melayu. Pernah tak dikomen sama netizen-netizen sinis tentang Melayu ni? Skeptis dia dengan Melayu. Kalau bercakap tak ada beda. Tapi dari segi kebudayaan yang Kak Aisyah kontenkan, diorang akan mempertanyakan. Misalnya baru-baru ni tentang gendang nobat. Diorang pertanyakan, boleh ke di Kepulauan Riau kita mainkan gendang nobat ni? Sementara kan kalau di sana mereka untuk menyambut Sultan. Selalunya sinis di masalah itu semua kebudayaan. Tapi kalau dari segi bahasa, alhamdulillah tak ada pula. Berarti gendang nobat ni kalau di sana di Malaysia tu untuk menyambut Sultan. Betul. Terus kalau di Kepri dia sebagai apa? Nah, kemarin kan kita ada majlis penganugerahan gelar adat kepada Ketua MPR RI dan gendang nobat itulah yang kita mainkan pada saat Ketua masuk. Lepas itu juga ketika penganugerahan gelar adat itu kita mainkan pada masa tu beda. Jadi itulah menjadi pertanyaan juga banyak orang, kenapa bukan di Kesultanan tapi kita mainkan gendang nobat tu. Saya cuba bertanya dengan Datuk Aswandi Syari, sejarawan, boleh ke gendang nobat kita mainkan di Kepulauan Riau? Menjawab pertanyaan netizen, dia kata boleh sebab itu bukan gendang nobat untuk Sultan. Macam tu. Ada dimodifikasi lah ya. Saya tak faham juga kalau untuk modifikasi. Cuma yang jelas kenapa barangkali boleh dimainkan sebab kita kan masih dalam Kesultanan Riau Lingga. Betul. Dan dia juga ibaratnya orang yang berpengaruh datang kita menyambut gitu. Macam tu. Tapi yang jelas jawaban daripada Datuk Aswandi ianya bukan gendang nobat untuk Kesultanan. Kak Aisyah, Beda nak tanya ni. Tapi Kak Aisyah janji jangan marah. Apa beda? Janji dulu jangan marah. Janji. Pinky swear. Janji kelingking, geli.
Geli. Kasihannya. Dah lah main aja mi berdua. Jadi Kak Aisyah ni kan kat Tanjung Pinang ni Kak Aisyah ni, dia ni orang yang berprestasi tau. Dia boleh sampai ke nasional dan internasional. Bahkan di Indonesia ada kemana-mana juga kan Kak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi sebenarnya Kak di Tanjung Pinang ni, akak udah dinobatkan atau digelarkan sebagai datuk tak? Gelaran ya. Alhamdulillah dapat beda dari Lembaga Adat Melayu. Datuk Wira Setia Perdana. Iya Kak, sebenarnya yang Bella dengar pun dekat Malaysia kalau orang-orang bilang datuk tu gelaran datuk kerana orang-orang yang berprestasi. Kak dia kan dah jadi datuk sekarang ni. Tapi di dunia nyata ni sebenarnya kakak kan bukan orang tua. Datuk tu kan identik dengan atuk atau apa gitu kan. Beda jadi panggil akak ni datuk ke akak? Panggil kakak je lah beda. Sebab kita kalau di Indonesia ni, gelaran datuk itu memang selalunya untuk orang-orang yang menjabat sebagai kepengurusan. Ya, betul. Lepas tu juga daripada kesultanan. Lepas tu kan. Tapi kalau di Malaysia memang pemberian gelar datuk itu kepada orang-orang yang memang dianggap berpengaruh. Lepas tu juga dia memiliki usaha yang memang ianya dirasa boleh mendapatkan gelaran tersebut. Gitu. Dan setahu saya juga kalau untuk pemberian gelar datuk tu ada tingkatannya memang. Sehingga kalau saya pergi ke Malaysia memang diorang menganggap nama datuk itu menjadi sesuatu yang wah. Yeah. Tapi kalau di sini memang orang-orang kita memang menganggapnya datuk itu ialah orang-orang yang Berprestasi aja. orang-orang yang dianggap lebih tinggi, ditinggikan selangkah, dituakan sesaat lah macam tu. Berarti kami panggil akak je. Kak je lah beda. Kak, tapi Kak kan setahu Ipan yang datuk tu kan laki-laki. Perempuan kan datin. Kenapa kakak dipanggil datuk? Sebab Kak Aisyah sebagai pengurus. Orang yang menjabat dia akan dipanggil datuk. Tapi isteri datuk ialah datin. Tapi kalau suami Kak Aisyah Panggil datin. tuan saja. Tuan. Tapi Datuk Siti Nurhaliza datuk dia perempuan juga. Karena dia diberikan gelar oleh negara sebagai Datuk Biduanita. Negara yang memberikan dia gelar sehingga ia bergelar sebagai Datuk Seri. Ya berarti tak harus harus laki-laki kan. Datuk tu tak harus laki-laki berarti. Betul. Baru tahu. Datuk Siti. Datuk Siti. Datuk Siti Selalunya antara Nurhaliza. lembaga atau kesultanan yang akan memberikan gelaran datuk tersebut. Ianya dianggap berpengaruh, lepas tu juga ianya dianggap memang telah banyak memberikan prestasi kepada negara. Macam tu. Tapi kalau misalnya dianggap sebagai memberikan prestasi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kak Aisyah, selama akak ni meng-MC, kami selalu dengar akak tu bercakap tentang petatah petitih Melayu. Sebenarnya itu skrip ke atau akak dah hafal luar kepala? Karena ianya awalnya skrip beda, tapi karena dah lama dibacakan, ianya melekat dalam isi kepala. Cuba terai dulu. Terai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kecil tiada disebutkan nama, yang besar tiada dihimbaukan gelar, yang berpangkat lupa pula. Sekejap. Yang kecil tiada disebutkan nama, yang besar tidak perlu dihimbaukan gelar, yang berpangkat tiada disebutkan jabatannya, yang raja dengan daulatnya, yang datuk dengan kuasanya, yang cerdik pandai serta cendekiawan, baik yang terselungkup oleh adat maupun yang terlindung oleh lembaga. Masya Itu salah Allah. satu petatah petitihnya. Aku dah berasa lagi di acara. Dah tu ada yang tua dengan tuahnya, Yang yang tua. muda dengan takahnya. Betul. Gila aku, Yang alim pandai aku. ulama. Macam tu kan? Aku pernah juga dulu jadi MC tapi tak terkenal macam kakak ni. Cuba pula awak. Tanda sudahlah, dah masa lalu tu. Cepat. Oi, Kak Aisyah ni, dia ni dah punya program Aisyah Open Mic. Alumni dia tu dah 150 orang lebih. Terus dia dah sampai ke batch 4. Bagus kau ikut ni. Ikut public speaking. Beda. Engkau tak payah bagi tahu aku lah, beda. Aku ngikut Kak Aisyah ni lagi tahun 2014. Ya, tapi kan kau tak ikut Aisyah Open Mic. Tidak, Kau sebab harus sokong orang kita kau ni. aku malu beda. Kelak yang datang aku sendiri yang tua, yang lain kecil muda-muda. Tidak. Jadi yang ikut kelas Kak Aisyah tu, ada yang dah umur 50, 60 tahun pun ada ikut. 50. Masuklah 50 tahun. Betul, kau kan 56. Barulah tahun kan? Adik-beradik sama aja mulut pedas. Kami nak jugalah diceritakan tentang Kilau Production. Sebenarnya akak ni nak jadi MC ke nak jadi mak andam? Itulah beda. Saya pun mencari jati diri. Tapi di tengah pencarian jati diri tu, saya menemukan singkatan nama saya beda. Apa? Kilau. Kuntum Aisyah Berdelau. Lah, Gitu iya juga. beda. Saya memberi nama Kilau tu bukan sesuatu hal yang tiba-tiba kilau. Kilau tu Kuntum Aisyah Berdelau. Jadi orang takkan boleh mengambil nama itu untuk orang lain.
khusus nama saya je. Dah dihak patenkan belum? Belum, nanti insya-Allah kita nak Wah. patenkan. Saya membuat kilau. Mengapa budak ni tiba-tiba? Tapi bapak kawan nama dia Daud Kilau. Berarti kakak tak boleh buat hak paten. Kan dia ada Daud dia. Betul juga. Ini kan kilau aja. Yang dekat Malaysia tu Mat Kilau. Ada juga Cik Mat. Tak, Cik Mat itu tak mengkilau sangat. Dia kopol. Kan? Kilau kalau kena panas matahari. Silau. Hahaha. Jadi memang EO Kilau itu Kak Aisyah buat ketika nak membuat kegiatan Aisyah Open Mic. Kenapalah tidak Kak Aisyah berikan wadah untuk kawan-kawan yang mengorganize kegiatan tersebut lewat EO Kilau Production. Lepas tu dipercaya untuk klien sebagai EO di weddingnya begitu. Dan Alhamdulillah kepercayaan itu terus berlanjut kerana mungkin ada Kak Aisyah di dalamnya, jadi diorang mempercayakan. Sehingga sampai sekarang tu Kilau Production masih ada untuk menghandle wedding-wedding. Ketika Kilau Production ni di hire, apakah itu dah include dengan MC-nya Kak Aisyah? Itu masuk bundling beda. Jadi ada harga spesial kalau misalnya Kilau Production menghandle dimasukkan dengan MC Aisyah Jalik Idris. Tu guys, kalau korang nak berkahwin, Ipan tak payah lah. Ipan tak payah. Nanti aja. Okey, saya Jodoh kasih masih harga jauh. spesial. Lengkap saya kasih durian satu untuk awak. Sebiji je. Tak lah, semua lah semua. Ambil lah tu semua bawa balik. Dah. Parang sekali aku Beda ambil nak kan. cakap apa tadi beda dengan penonton. Kalau korang nak berdikah kahwin, korang nanti pergilah hubungi Kilau Production. Dah ada bundling dia sekali MC. Tak payah tu cari-cari MC lain. Tapi boleh lah. Kalau MC lain boleh. tapi Boleh. Tapi kalau mau murah, langsung sekali bundling. Betul. Macam kalau nak endorse beda, bundling dengan tim, itu dia lain lah. Kak, pertanyaan kakak, Kak. Pertanyaan Ifan ni terakhir untuk kakak. Terakhir sebab Kamu Ifan nak pergi mana? nak minum susu, mak dah punya minum susu. Oh, dia minum susu. Mentalnya nak minum susu. Tetap juga kan? Apa tu? Kan kakak ni kan ada Kilau Production. Kakak juga di MC. Paling nyaman tu di mana sih Kak? Jadi MC atau nge-Kilau Production? Jadi penyiar radio. Oh iya, kakak juga penyiar radio. Jadi penyiar radio. Itu yang paling nyaman. Okey guys, Assalamualaikum. Aku nak minum susu dulu Assalamualaikum, dadah. Kejap, kau jangan pergi dulu. Jangankan Kilau Production. Apa lagi? Open mic. Dia pun ada Kilau Travel. Mak kakak ni semua dia membatkan, tak makan orang lain kakak buat. Dah macam Rapi Ahmad kan? Justru itu kita membuat banyak supaya orang boleh bekerjasama. Oh, boleh cari makan Oh. bersama gitu, Pak. Berarti kakak hanya 19 buat juta rumahnya abang je. kerja tu di sini. 19 juta. Gila. Tak kuat nampung Tanjung Pinang beda. Bang, Orang kerja Tanjung Pinang pun tak sampai 19 juta. Okey, jadi Kilau Travelling tu dibuat atas dasar cabaran daripada Kak Fafau. Masa tu Kak Fafau datang ke Tanjung Pinang, dia kata, "Aisyah, cubalah buat Kilau Travelling. Nanti Kak Fafau nak ajak kawan-kawan Kak Fafau pergi ke Tanjung Pinang." Guna Kilau Travelling tu. Jadi Aisyah bolehlah hire. Aisyah bolehlah ajak kawan-kawan siapa untuk nanti bisa membawakan orang-orang dari Malaysia tu pergi ke Tanjung Pinang macam tu. Sebab masa tu kan Kak Fafau datang ke sini, kami yang handle semua. Macam tu kami siapkan itinerary-nya. Jadi kata Kak Fafau, okeylah bolehlah kalau buat Kilau Travelling macam tu. Kalau korang lewat bedah yang asli nanti ada komisi. Betul. Tapi masa Kak Fafau tu pergi ke Tanjung Pinang Pulau Penyengat ni Kak Aisyah, itu apakah Kak Fafau ni memang dah tahu ada Pulau Penyengat wujud, atau memang gara-gara dia jumpa Kak Aisyah lah dia pergi ke Tanjung Pinang? Betul. Dia datang ke sini, baru datang ke Pulau Penyengat. Tapi sebelumnya dia cerita menarik. Masa tu dia tengah siaran pagi di Hot FM. Dia kebanyakan pantun. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang tiga. Hancur badan di kandung tanah, budi baik di kendang juga. Jadi pada masa dia sampaikan pantun tersebut, dia live di TikTok, di Instagram. Lepas tu saya langsung komen, Kak Fafau, Gunung Daik tu di tempat saya. Itu kampung saya. Iya ke? Gunung Daik tu wujud ke? Pulau Pandan tu wujud ke? Woi, meremang aku. Jadi macam dikira itu hanya pantun orang-orang tua, Dulu lah, orang dulu. tua zaman pantun dulu. nonem. Jadi saya bilang memang Pulau Pandan dan juga Gunung Daik itu memang wujud. Dan itu ialah kampung saya Kak Fafau. Bapak saya orang Daik Lingga. Jadi itu yang membuat dia ketertarikan untuk datang ke Tanjung Pinang. Lepas tu dia baru tahu kalau ternyata di sini ada Pulau Penyengat, ada peninggalan sejarah. Itu yang membuat dia macam ingin datang lagi ke Tanjung Pinang. Tapi dia belum masuk lah ke Lingga. Belum. Oh, InsyaAllah belum. nanti di kemudian hari sebetulnya dia nak datang ke Lingga. Cuma masa tu dia punya masa tak cukup lah. Dia hanya beberapa hari saja di sini. Tapi insyaAllah nanti bila-bila masa kita nak ajak pergi ke Daik, dia suka panjat gunung. Boleh tu. Dia suka panjat gunung. Dia Nanti sekarang- boleh kurus aku naik gunung. Gunung tak panjat, gunung daki. Daki, ini daki. Yelah. Berdaki.
Tak ada gading yang tak retak, tak ada lautan yang tak berombak, tak ada pontianak yang tak beranak, tak ada toyol yang tak botak. Akhirnya saya sudahi dengan 2 kata beranak, bunga durian daun selasih. Cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you and ciao ciao. Ngapa kau tutup pula? Aku belum habis berbual dengan Kak Aisyah ni. Masih nak berbual. Sudah lama aku dan Nel suruh minum susu tadi. Kau pergilah sana. Dah lah aku pergi. Assalamualaikum. Jangan lupa balik bawa ulam. Bawa ulam, bawa pemakan. Ulang pegaga. Lah Irfan pergi masuk pula Cik Mat. Tak balik kami ni. Balik tak balik lah korang. Kan Dah suruh korang sana, undang dah kami. Betul lah. Ha.